Di Hamua Kadongan, jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Adorak sota jalo hata ni debata, jumolo mahita martangyang. Asini roha ma di hamu doho dame nasian debata mata, doho nasian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Ia renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat dohot judul Dang Marhilong. Marujaham mai sian hata ni debata di Jesaya bidul 53 ayat 2b, dohot pangodol hononna sia Jesaya 53 ayat 2b songonoma di doktisi. Dang adong hinauli ni rupana manang hamulyaonna. Ia huidahami ibana, dang adong rupana ubain si halomohonot to ni bana. Di Hamua Kadongan nunga sian na jolo toropado siya kita makalomohon jala mamuji halak nauli rupana. Halak na bagak manang na ganteng rupani. Alani lomoni rohata di haulion manang dihagantengon ni artis majo rupani tadok. Gabe sude film na tatoton, sude edena taboto mangedehon, jala ta koleksi sude aka namarhahonaan tuibana. Boidoho non sude naing patupaon jala ulahonon namar pardomuan tu nahinalomohoni. Mamereng nasongoni gabe tu busukun boasa ia naposo ni debata naroi danguli rupana. Jala dang sumannya ni daon. Hapenian au sugari naposo ni debata uli idaw rupana ra tung matsay murado lau papunguhon torop si hutto ni bana. Boy dora. Alay molo alani uli ni rupana do ubay nagabegok si hutto ni bana. Gabi dia may barnamaon dohot aka artis na hola marnida di haulion ni rupa. Hapenian adul marasing do na binuan ni naposo ni debata dohot artis na terkenali. Ia na binuan ni naposo ni debata ima mardalan rap dohot silang ni Kristus. Poha, tolak do na sida? Di haroro ni naposo ni debata, idaon dangadong haulion ni rupana. Dangadong hamulyaon na. Jala dangadong namakalomohotsa. Alay gabi barita las ni roha doi diaka nasa partinaonan. Ala dang hola naka na marhilong be hape na boy mardongan manang naadong mangihuton. Alay naso marhilong pe boy do mardongan jala si hutonon. Tuani ma adong dope naposo ni debata na songoni. Amen. Martangyang mahita. Moliate Tuhan dihatam na kujalohami di partikyanon pake mahatami nagabi sulu-sulu pardalanan nami di hari-hari ni ngolo na nilehomi. Alani suato mahatami marurat marparbue di roha ate-ate nang pikiran nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, martangia kami tuho. Amen. Songonima hatani debata renungan di hita sadarion, unang lupa kadongan, like, subscribe, jala bagi hotua kadongan. Alamarhite, na dohot dohita mangurupi ulau marbarita nauli rap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Moliate, debatama mangaramoti.